Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Ҫак самантра правительство ҫуртӗнче коронавируспа кӗрешес енӗпе йӗркеленӗ оперативлӑ штаб ларӑвӗ иртет. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Оперативлӑ штаб йышӑнӑвӗсем пирки черетлӗ кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Ҫакӑн пек лару-тӑрура тухтӑрсем тухтӑрсен ытти чухнехинчен ытларах ӗҫлеме тивет паллах. Тепӗр чухне хӑйсен сывлӑхне те хӑрушлӑх кӑларса тӑратнине пӗлсе тӑрсах. Ҫакна ӑнланса «Единая Россия» парти ҫӗршыври больницӑсем валли машинӑсем туянма йышӑннӑ. Ҫӗнӗ машинӑсем Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине тата Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больницине ҫитрӗҫ. Транспорт уҫҫисене Патшалӑх Думин депутачӗ, «Единая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ Алена Аршинова пачӗ. Ку машинӑсем васкавлӑ пулӑшу памаллисем мар, апла пулсан та больницӑсен ертӳҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсемпе чирлисене пулӑшма усӑ курӗҫ. Паян больницӑсем тӑрук чирлесе ӳкнӗ ҫынсене ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Коронавирус паллисем пуррисем патне вара вӗсен килсерен ҫӳреме тивет. Паллах, машинӑпа пӗр тухтӑр ытларах ҫын патне ҫитме пултарӗ. Ҫак машина Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем патне хӑвӑрт ҫитме кирлӗ пулӑшу пама май парать. Халь шӑнкӑравлаҫҫӗ нумайрах. Пирӗн кашни кун 150 звонок пулать. Ну, ытларах, конечно, ват ҫынсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кам диспансерный учетра тӑраҫҫӗ, ҫавсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ҫамрӑксенчен шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кам Мускавран килет, ытти ют патшалӑхран килет, ҫавсем. Анализсене лабораторине илсе ҫитермелле-и, смена хыҫҫӑн тухтӑрсене килне леҫсе ямалла-и, ҫак транспорт сире кӑшт та пулин ҫӑмӑллӑх кӳтӗр, терӗ Алена Игоревна. Паян коронавирус алхаснӑ тапхӑрта медицина ӗҫченӗсене пур енлӗн пулӑшни пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ вӑл. Машинӑсене «Единая Россия» парти хӑйӗн ӗҫӗсем валли тата суйлава хатӗрленме уйӑрнӑ укҫана перекетлесе туянма пултарнӑ. Транспорт паянах ӗҫе тухрӗ. Кӑҫал республикӑри хуҫалӑхсем ҫурхисене 305 000 ытла гектар ҫинче акма палӑртаҫҫӗ. Паян ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсен хӗрӳ вӑхӑт, ака ирттерме техникӑна юсамалла, вӑрлӑх хатӗрлемелле. Хальлӗхе республикӑри 5 районсӑр пуҫне пуринче те акана пуҫӑннӑ. Эрне пуҫламӑшӗнче юр ҫуни ӗҫе кӑштах чакарчӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ палӑртнӑ тӑрӑх, эрне вӗҫне 5 000 яхӑн гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акнӑ. Вӑрнарсем малта пыраҫҫӗ. Пин ытларах гектарӗ вӗсен тӳпи. Пӑрачкавсемпе Елчӗксем 500-шер гектар ытла акнӑ. Ҫак тапхӑртах кӗрхисене апатлантараҫҫӗ. Ку ӗҫе 228 хуҫалӑхра пурнӑҫлаҫҫӗ. 57 000 ытла гектар ҫинчи кӗрхи пулӑхланнӑ та. Вӑрнар, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Елчӗк, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче ку ӗҫе 70% ытла пурнӑҫланӑ. Улатӑрта ҫакӑ хальлӗхе уксахлать-ха. Палӑртнин 30%-не те ӗҫе кӗртмен. Нумай ҫул ӳсекен курӑксене парка ҫитӗнтерес тесе хушма апат параҫҫӗ. Елчӗк районӗнче 3 000 ытла гектар ҫинче им-ҫам сапнӑ. Шупашкар районӗ те вӗсем хыҫҫӑнах хӑвалать. 2 500 гектар лаптӑкра малашне нумай ҫул ӳсекен курӑк лайӑх ҫитӗнмелле. Вӑрлӑха кондицие лартассипе те тимлеҫҫӗ хуҫалӑхсенче. Хальлӗхе ҫак кӑтарту 93%-па танлашать. Патӑрьел, Куславкка, Красноармейски, Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Шӑмӑршӑ районӗсен ҫак ӗҫе хӑвӑртлатмалла. Вӑрлӑх им-ҫамлассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Паян 19 районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акма хатӗрлеҫҫӗ. 9 000 тонна ытла эрнекунхи кӑтарту. Шупашкарти Ленин районӗнче пурӑнакансен ҫитес вӑхӑтра шыв пахалӑхӗ самай лайӑхланӗ. Кунта канмалли кунсемсӗр ир пуҫласа каҫченех планпа килӗшӳллӗн пӑрӑхсене улӑштараҫҫӗ. Тӗп хулари Ленин урамӗ урлӑ выртакан шыв пӑрӑхӗсене 70 ҫул каялла хунӑран вӗсем самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Ытти ҫулсенче ҫу уйӑхӗнче ҫеҫ кунашкал пысӑк ӗҫсем тытӑннӑ пулсан кӑҫал ҫанталӑк иртерех ӑшӑтрӗ. Ку ҫеҫ те мар, кунти пӑрӑхсем Шупашкарти тӗп сыватмӑш картишӗ урлӑ иртеҫҫӗ. Кунти тавралӑха кӑҫал тӗпрен юсаса ҫӗнетме тытӑнӗҫ. Ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗнче пуҫласшӑн. Ҫавӑнпа та пӑрӑхсен ыйтӑвне маларах татса памалла. Пӗр пайне ҫӗнӗрен хураҫҫӗ пулсан, теприсене тимӗр щеткӑсемпе тасатса ҫиелтен бетон шӗвекпе сӗрсе тухаҫҫӗ. Санаци те пӗринче вырӑсла каласан пулать. Кивӗ трубасене, халь ҫӗннисене те ӗнтӗ получается хурас умӗн сразу обработка туса хуратпӑр ӗнтӗ. Специальное оборудование, раствор насосӗ пур, ҫӑраканни. Ҫакна туни пӑрӑхсене тутӑхма памӗ, бактерисем те сарӑлмӗҫ кунашкал. Ку тӑрӑхра пурӑнакансен сахалтан та тепӗр 50 ҫул шыв пахалӑхӗ пирки иккӗленмелле пулмӗ. Палӑртнине ҫу уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Пирӗнпе халӗ оперативлӑ штаб ларӑвӗнче ӗҫлекен Маргарита Мельникова ҫыхӑнӑва тухать. Маргарита, мӗнле лару-тӑру унта? Чирлисен йышӗ ӳсмен-и? Сывлӑх сунатӑп, Надежда. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫак самантра эпир правительство ҫуртӗнче тин ҫеҫ коронавируса хирӗҫ кӗрешекен оперативлӑ штабӑн ларӑвӗ вӗҫленчӗ. Ҫак ларура яланхи пекех пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Паянхи куна улшӑнусем ҫук. Чирлисен шучӗ 34 ҫын. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен тепӗр ыйту. Вӑл, паллах ӗнтӗ, Чӑваш Республикин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев коронавируса хирӗҫ кӗрешес тата сыхлӑх йӗркине ҫирӗплетес тӗллевпе алӑ пуснӑ указпа тӗплӗн ӗҫлесси, малашне йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсемшӗн явап тытмалла пулӗ. Енчен те ытти регионтан килнӗ ҫынсем 14 кун килте лармаҫҫӗ пулсассӑн, ҫак йӗркене пӑсаҫҫӗ пулсассӑн ҫакӑншӑн явап тытма тивӗ. Тепӗр ыйту ӗнтӗ вӑл, паллах ӗнтӗ, коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта, килте лармалли тапхӑрта волонтерсен ӗҫӗ-хӗлне тишкерни. Ҫак тапхӑрта 200 волонтер ӗҫлет, икҫӗре яхӑн волонтер ӗҫлет, тепӗр 300 волонтер ӗҫе пуҫӑнма хатӗр енчен те ҫакӑ кирлех пулӗ пулсассӑн вӗсем те ӗҫе пуҫӑнма хатӗр тӑраҫҫӗ. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту, паллах ӗнтӗ, коронавирус чирне сарӑлма паманни. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак тапхӑрта кашни ҫыннӑн сыхӑ та тимлӗ, асӑрхануллӑ пулмалла. Хальлӗхе республикӑра хӳтӗлев хатӗрӗсем ҫитмеҫҫӗ, анчах та ҫитес вӑхӑтра ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевлӗ. Ҫак кунсенче хӳтӗлев маскисене, хӳтӗлев хатӗрӗсене больницӑсене кӳрсе килмелле. Тата ӗнтӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, кашни ҫыннӑн асӑрханулӑхӗсӗр пуҫне, паллах, ӗнтӗ сывлӑха упрама тӑрӑшмалла, сӑлтавсӑр килтен тухмалла мар. Енчен те апат-ҫимӗҫ лавккине тухас пулсассӑн е аптекӑна тухас пулсассӑн ҫак сӑлтавпа ҫеҫ килтен ҫул тытма юрать. Кам вара ӗҫре вӑй хурать, вӗсен ятарлӑ справка пулмалла. Ҫак справкӑпа ҫеҫ хула тӑрӑх ҫӳреме ирӗк пур. Тата ӗнтӗ, паллах, Олег Николаев хулара пурӑнакансене ача-пӑча лапамӗсемпе, спорт площадкисемпе усӑ курмасан вырӑнлӑрах пулӗ тесе палӑртса хӑварчӗ. Надежда. Маргарита, чирлисен йышӗ ку эрнере те ӳсрӗ пирӗн. Паян телее ҫук, ӗнер татах хушӑнчӗҫ. Тата ӳссессӗн больницӑра вырӑнсем ҫителӗклӗ-и? Халӗ тата хушма вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ-и? Надежда, чӑнахах та ҫак ыйтупа тӗплӗн ӗҫлеҫҫӗ. Больницӑра вырӑнсем ҫителӗклӗ, ҫавӑн пекех ӗнтӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш роддомра та чирлисене йышӑнма хатӗр. Тата ӗнтӗ ытти больницӑсенче те вырӑнсем ҫителӗклӗ. Каласа хӑвармалла, врачсене ҫавӑн пекех хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем ӗнтӗ пӗрремӗш вырӑнта, мӗншӗн тесессӗн вӗсем чир алхаснӑ тапхӑрта ҫак ӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсен сыхлӑхӗ пирки, вӗсен сывлӑхӗ пирки ӗнтӗ, паллах, пирӗн шутламалла. Ҫак ӗнтӗ пӗрремӗш вырӑнта. Больницӑсенче вырӑнсем ҫителӗклӗ тесе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртсах хӑварчӗ. Надежда. Маргарита, питӗ пысӑк тав. Правительство ҫуртӗнчен пирӗнпе Маргарита Мельникова корреспондент ҫыхӑнӑва тухрӗ. Православи тӗнне тытса пыракансен ҫулталӑкри чи аслӑ уявӗ Мӑнкун ҫывхарать. Кӑҫал вӑл килте лармалли тапхӑрта пулать. Мӗнле пулмалла-ха? Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗпе Варнавӑпа тӗл пулса калаҫрӗ. Мӑнкун хальхинче ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пулать. Шел пулин те, тӗнчипех сарӑлакан мур нумайӑшӗн, ҫав шутра православи тӗнне тытса пыракансен шухӑшӗсене те пурнӑҫа кӗртме чӑрмантарать. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен те, чиркӳре ӗҫлекенсен те ҫак тапхӑрта пӗр тӗллев. Пандеми вӑхӑтӗнче ҫынсем ушкӑн-ушкӑн пухӑнассинчен пӑрӑнмалла. Ҫав вӑхӑтрах аслӑ уява йӗркелемеллех. Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава ҫак йывӑрлӑха ӑнланнине каларӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене чир сарӑлнӑ тапхӑрта чиркӗве пырассинчен пӑрӑнмаллине палӑртрӗ, килте пулма чӗнсе каларӗ. Кӑчкӑ уявӗнче кӑчкӑ, Мӑнкун валли ятарласа пӗҫернӗ пылак кулача, хӗретнӗ ҫӑмарта чиркӳсене илсе пырса сӑваплаттараҫҫӗ. Ҫакӑ коронавирус чирӗ сарӑлнӑ тапхӑрта та пулнине палӑртрӗҫ тӗлпулура. Анчах ҫимӗҫсене тата кӑчкӑ тураттисене волонтерсем киле килсе парӗҫ. Паллах, Мӑнкунри кӗлӗсене телевизорпа кӑтартӗҫ. Чӑваш Енри службӑна вара пирӗн телевидени тӳрӗ эфирта парӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.